Anda lihat di belakang saya tuh, musim jerbu, kawasan Kuching, Sarawak. Nah, lihat Anda di belakang saya tuh jerbu. Tak nampak gunung, bukit, kayu-kayu ke. Kurangkan buat aktiviti di luar lah. Banyak minum air suam, lihat jerbu tuh. Terima kasih Anda sudah menonton sampai habis. Jangan lupa like, komen, dan share, dan subscribe. Bye.